Alhamdulillahilladhi manna ala ibadihi bimawasimil khairat liyaghfira lahu an dhalika dhunub wa yukaffira anhumus sayyi'at. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa nabiyyuhu wa rasuluh. Alladhi arsalahu Allahu rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau karihal mushrikun. Amma ba'du, ayyuhal mustami'at. Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Paganay ron na samanaya na sii tano kapapantagi sa giyangkaya tanto a marani a kanggenat a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Opama ka pagilaya, nago opama ka pemagitongan na tanto na isen o kagaigai, na aya di pamagitongan na anda i kapekaoma a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Imanto man na aya di pamagitongan na anda i kakeda iyan, anda i kanggenat iyan. Ngkaino na ogan o Allah na isnin na niyata. Na o makaniyata tano, na kotba tano sii ko Salasa. Na o di kaniyata ina, makapsemporna tano, ka kagiya giyoto i rek o agama tano a agama Islam. Balasan o Allah giyangkaya babay tano a si Baya Labi. Aya mataan na giyangkaya beseged na isa ini a pekailay nago katotolikan a giyangkaya manga loks tano a membro sii sa giyangkaya kowan, parliament. Ha? A kaipaganay ron na sekaniyan na membro sa giyangkaya women sector sii sa giyangkaya Momongan province. Na ikadowa na sii ko manga ala a kalilimod iyo na aya den a pekadarpa on na giyangkaya manga membro sa parliament. So pangnin tano sii ko Allah a di maribat so sorong iran sa aya den mididayon a isampay tano ko wapta tano a mapiya sii sa giyangkaya doniya, na apiya di tano kiyanggonaan sa mala na kanggonaan tano sii sa alongan a maori. Giyangkaya oras na sii pen minipantag sii sa giyangkaya Ashrul Awakhir. Na sii pen mipapantag sii sa giyangkaya tanto den a miyakaprobasa. Na miyakaprobasa o. Na ngkaino? Na aya kiyapakaprobasa iyan na aden a pegnaw sii ko manga tenatena a kagagawii sa dii niyan kapanambayang. Ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya adat iyan, odi na aya waraan iyan, na anda den i kaoma giyangkaya Ashrul Awakhir na di niyan di pamokaon so manga pamilya niyan. Di niyan siran di pakapamokaon, ipengendo niyan kiran so Qur'an, odi na anda ini na di niyan siran pakapanambayangen sa manga sunnah. Ka kagiya giyangkai a Ashrul Awakhir na sii mipapantag so Lailatul Qadr a tanto a mala i kipantag a anda den i kakowa on o manosiya. Giyangkaya Lailatul Qadr na giya i na lalayon aken a mapenotol sii ko manga seminar na ino pekasoy, ka kagiya imanto na ron tano ron kapapantagi. Giyangkaya Lailatul Qadr na miyapanotol o Ibnu Abbas radhiyallahu anhu a giya i so inisembag o Allah sii ko tanto a kiyakerat a ginawa o manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gowani a panotolen kiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a sakataw a sahaba, a sakataw a anda ini na awliya, a sii ko masa o mbawataan o Israil, a aya ngaran a giyangkoto a awliya na si Sam'un Al-Ghazi. Giyangkoto a si Sam'un Al-Ghazi na aya kiyathay a dii niyan kanjihad, nago aya kiyathay a dii niyan kapowasa. Marengan a giyangkoto a dii niyan kapowasa ago giyangkoto a dii niyan kapagitidawa na miyaka-40 ragon, na da den boka, na da den pen targ sa katidawa. Giyangkoto a si Sam'un Al-Ghazi na sii sa giyangkoto a kapenotola on o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko manga sahaba niyan. Na aya tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a gomaan iyan na baka a onta. Opama na aya pdang iyan na baka a onta. Na igira, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a inikolat iyan a giyangkoto a baka a onta a gomaan iyan, na pkhapiraan polo a pkhapatay niyan sii ko manga kapir, manga Yahudi, sii ko mbawataan o Israel. Sii sa giyangkoto a kiniyawid iran on a akal, sii sa giyangkoto a mama si Sam'un Al-Ghazi, na aya miyapikir iran na aya songowan iran na so karoma niyan. Aya karoma niyan na so Layla. Siyongowan iran a giyangkoto a karoma niyan a so Layla, na aya pitharo iran na tig iran a, "Hay Layla, sabap sa khalengan kami o karoma ngka a so Sam'un Al-Ghazi, na aya pangnin ami rka na o ba kami ngka kaogoti. Na aya bo," tig iran, "a ipagogop ka rkami na aya senganan ka na asar ka mapatong ka si karoma ngka sii sa giyangkoto a oras a katotorog on. Na o a tig iyan o mapatong ka, o a tig iran o mapatong ka, na bgan ami ska sa tndan odi na soborno." Ino bs di khada giyangkaya soborno ka inaman ka miyaadn roo dn. Sii sa giyangkoto a kiyan'ga on o Sam'un Al-Ghazi, na anda ini na Layla, karoma o Sam'un Al-Ghazi, na kagiya skaniyan na miyapikir iyan a giyangkoto a tndan, na tig iyan a antonaa i senganan akn? Na tig iyan a katii so tali na patongan ka amay ka gagawii. Na so kiyatoroga sii ki Sam'un Al-Ghazi a miyakaoma, ka kagiya rorobasn. Na so kiyatoroga on, na kinowa a giyangkoto a karoma niyan a so Layla a giyangkoto a tali, na piyatong iyan. Na kagiya ko mapatong iyan na miyakanaw sii ko kapitapita. Na aya miyatharo o Sam'un Al-Ghazi, na tig iyan a antawaa a giyangkaya miyatong rakn? Na aya miyatharo o Layla na tig iyan a sakn. Na tig iyan a ino ako a giyangkaya liyawaw o lopa na sadn sa dii manambayang, pphamatiya sa Qur'an, odi na dii tahajjud, odi na anda ini na dii manasbih sii sa giyangkaya oras a kagagawii, na komosn iyo ron so rila o Allah ago so gagaw niyan sii sa giyangkaya oras. Na lomalakaw kon so manga malaika a isa a miyapanotol, na aya kon a kadakl iran na kalalawanan iran sa kadakl so langolangon o baraniyawa sii sa giyangkaya liyawaw o lopa. Pd on so manga sda, pd on so anda ini na adn a manga niyawa niyan sa giyangkaya didalm a giyangkaya lopa, kawangkawangan, so manga papanok, nago sktano a manga manosiya, so manga jinn, na mas madakl so manga malaika a anda ini na poraporak sii sa giyangkaya liyawaw a giyangkaya lopa. Oriyan kon o kapakalalakaw iran na makaoma siran sii ko Jibril alayhis salatu wassalam. Na isa kiran o Jibril alayhis salatu wassalam, tig iyan a ba adn pn a lamba sii ko limo o Allah? Na tig iran a adn. Na tig iyan a kasoy niyo ron, kasoy niyo kiran. Na apiya so kitotorogn na komosn iyo kiran. Na ikomos kiran o manga malaika. Na amay ko man kakomasoy siran, na tig iyan a ba adn pn? Na tig kon o manga malaika a adn. Na tig iyan a kasoy niyo kiran sa apiya so ipmbabawata sa giyangkaya oras a aya kiwata on na kapir, na komosn iyo kiran a giyangkanan a anda ini na Laylatul Qadr. Sa aya bo a tig o Jibril alayhis salatu wassalam a di niyo komosa na giyangkaya pat ka klasi. Antonaa oto a pat ka klasi? Paganay a klasi niyan na giyangkoto a taw a marangit sa mbala a loks iyan. Basta marangit sa mbala a loks iyan, na apiya di manambayang sa giyangkoto a oras a kagagawii, na di komosn o manga malaika. Katawan tano a adn a sakataw a mama a miyakaoma sii ko Rasulullah. A tig iyan a hay Rasulullah, na si ina na tanto a marata i adat. Miyaramorabod i ogaid na di akn di nggastowan. Na tig o Rasulullah, baling ka nago ka pamangni sa rila. Ka aya tinimblan on o Rasulullah na so, tig iyan, so manga kasorgaan iyo na sii mapapadalm sii ko palo o manga ina iyo. Aya maana na apiya i kapanagontaman ka, na go pn a marata i kaplokloks, na di ngka khakowa, odi na di ka khakomos a giyangkoto a manga malaika sii sa giyangkoto a Laylatul Qadr. Aya ikadowa a di khakomos a giyangkoto a manga malaika na mudminul khamr. Talainom sa pakabrg. Basta a mapasang i kainom sa pakabrg, di mambo oto kongosn o manga malaika. Ngkaino, na kagiya sabap sa da a ikhtiram iyan, nago da a sakasakaw niyan sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Antonaa i ikatlo? Na aya ikatlo na giyangkoto a anda ini na namimah. So tig tano a modol patrol. Ha, na sii sa giyangkaya powasa, na da ta di labaw so manga bai na pananggila sa giyangkaya modol patrol. O ba bd na i, kagiya da a galbk iyan. Na aya mambo a siwa iyan na langon a siringan iyan, na pnikan iyan, pnikan iyan, na pmanotoln iyan on a giyangkoto a langon a di mapiya. Ha, na langon a pkhasima iyan sa di niyan di katarawi na aya niyan di panotol. Ha, opama ko na miyatharo iyan na tig iyan a pmli na imamoto. Ngkaino? Aw, kai ko makaliyo na miyaloklok sbs. Ha? Na tig iyan a aya kataw-taw na kowan. Na samanoto na isa oto a di mapiya. Ikadowa, na minitona iyan so pd iyan na tig iyan a da ini, aw tkaman. Tig iyan a ngaino, na tig iyan a na pnotol ko rka. Na miyakaot mambo sii sa pn ka patrol modol. Na mato, di tar siran. Na tig iyan a antonaa i pnotol ka, tig iyan a kai ko gagawii na mitarawi ka. Ay, miyatharo, ay, da ini niyan na tig iyan a da. Kakaya tig iyan a kowan. Da a maya pakaritanang, tig iyan a, oway ka pnotol ko ska, tig iyan a, onta siringan a nakna. So masayad. Tig iyan a andamanaya. Na tig iyan a, aw, kagiya ko soko-soko ba. Na paglin na tig iyan ba. Na aya tig iyan a awid a akal na giyanan man a tig iyan a siringan akn na ba dn sa soko-soko ba. Paglin ba go na da pn maka. Ha? Na manoto, na giyoto na di oto mapiya. Sii sa giyangkaya kowan, ka ba ta di labaw a giyangkaya olan-olan a Ramadan. Na, igira pn a kowan na pkatoon ka ba i. A tig iyan i karoma niyan na di ka bo makaplido. Kapsinang na powasa pn. Na kagiya tig iyan a di ka makaplido na ska i ritan, kala songowan akn. Ha, na somiyong sii ko siringan iyan na aya piyamagistoriya iran na giyangkoto a di mapiya. Ha, na aya mambo a miyanggolawla na taman sa riyaot siran a lohor. Na kapamaganta, na kapamaganta, na kapamaganta bo dn. Pipikiran ka a di ka komosn o manga malaika sii sa giyangkoto a oras. Ikadowa, na giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sadn a tig iyan sa taw a di niyan itarg so katharo sa di mapiya, galbk a mapiya, na da a khakowa niyan sii sa giyangkoto a kiyapowasa niyan sii sa alongan a maori sii ko Allah a makaliyoliyo sa giya bo a kiyakowa niyan a ongos, nago giya bo a kiya sa giyangkoto a anda ini na kiyapamowasa niyan. Giyanan. Aya ikatlo a di prilaan o Allah, ikatlo a di komosn o manga malaika, na giyangkaya kapagitotolaka. Ha, maito ito bo na initolak iyan si pagari niyan. Tig iyan a imanto na kagiya kowan. Anda ini na btad na i miyakambono. Na ino a tig iyan ka apoy ngka dn sa oriyan na apoy ngka dn sa onaan. Na isa kano dn kakanana, na isa kami dn kakanana. Imanto a tig iyan na miyada so katotowan a ita. Ino man, giyangkanan a datar anan na di nan komosn o manga malaika. Na lalayon tano dn mapnotol. Miyakaisa a alongan na adn a sakataw a mama a giyangkoto a sakataw a mama na minay haji. Na miyapanotol ay sii sa giyangkoto a kitab a Kabair. Sii sa giyangkoto a kiyapnay haji iyan, na kagiya ko na ipnggolalan iyan so manga rokon o hajj, na aya miyapikir iyan na antawaa on i katadinan iyan sii sa giyangkoto a pirak iyan. Na mimbabanog, na sii somiyong sii ko manga imam sii sa Kaaba Baitullahil Haram. Na kagiya ko na makaoma kiran, na piyanotol iyan a tig iyan a antawaa on i katadinan ko rkano sa giyangkai a anda ini na loto akn a 1,000 a dirham. A giyangkai a tig iyan a loto akn a 1,000 a dirham na ino akn a itadinan, kagiya aya tig iyan i pagosar akn sii ko kambaling akn ko kapakapasad akn mnay haji. So kiyan'ga on a giyangkoto a manga imam na initoro iran a giyangkoto a isa kiran. Tig iran a katan, san katadinan, ka giyangkai a tig iyan a anda ini na isa rkami a tadinan ka on na mama ini a mala i paratiyaya a imam, na liyo ron na mama ini a kasasarigan sa giyangkai a entire a Kaaba. So kiyan'ga on a giyoto na inowit iyan on a giyangkoto a pirak iyan. Na kagiya ko mawit iyan on, na tig iyan on a pagariya, hay imam, na giyangkaya tig iyan a pirak akn na itidin akn rka. Ka kagiya giya iya tig iyan i sasanaan akn a pagosarn akn, pnggaston akn ko kambaling akn ko kapakapasad akn mnay haji. Na so kiyan'ga on a giyangkoto a imam na piyakatadin iyan. Na kagiya ko na mapakatadin iyan, na ininggolalan a giyangkoto a mama so manga sarat, odi na manga rokon, manga sunnah a giyangkoto a hajj. Na kagiya ko makapasad a makatawaf sa tawaful wida, na aya ko na pinggolaola a giyangkoto a mama, na somiyong sii sa giyangkoto a imam. Na so kiyapakaoma niyan sii sa giyangkoto a imam, na da niyan maoma sii sa giyangkoto a darpa iyan. Na inipangingisa iyan o anda so imam a tiyadinan iyan sa giyangkoto a pirak iyan, na aya miyatharo o manga imam sii sa Kaaba, na tig iyan a so tiyadinan ka sa pirak na skaniyan na miyatay. Miyatay. Na mano oto? So kiyan'ga on a giyangkoto a imam, so kiyan'ga on a giyangkoto a anda ini na minay haji, na miyakaawid a akal iyan. Na so kiyapakaawid a akal iyan, na somiyong sii sa giyangkoto a manga imam a pd iyan, na iniisa iyan kiran o antonaa onon i kimosawir iran on a mapiya a pnggolaolaan iyan, ka imanto a tig iyan na di ako pkabaling. Antonaa i pitharo iran on? Na tig iran a aya kimosawir ami rka, na song ka sii sa giyangkanan a bowalan, odi na pagmbowatan a giyangkanan a Bi'ru Zamzam. Na makaoma ka sii sa giyangkanan a olo niyan, na taloy ngka on a giyangkanan a imam, ka o a tig iyan, o a tig iran o miyakasorga na kasmbakn iyan. Ka giyangkanan a tig iyan a anda ini na olo a giyangkanan a Bi'ru Zamzam, na so bowalan iyan na mikokoneksyon sii sa sorga. Na somiyong on a giyangkoto a mama. Na so kiyasong iyan on, na tiyawag iyan on a giyangkoto a imam sa miyakatlo na da makasmbag. Na so da niyan kapakasmbag, na aya miyatharo a giyangkoto a mama, na tig iyan a giya bs a giyangkaya imam na da makasorga. Na komiyasoy sii sa giyangkoto a manga imam a pd iyan. Na kagiya ko makaoma kiran, na piyanothol iyan kiran a tig iyan a so imam na piyananalowan akn sii sa giyangkaya Bi'ru Zamzam, na da on makasmbag. Na so kiyan'ga on a giyangkoto a manga imam a manga pd iyan, na miyakandidingila siran sa bontal a di siran di mamamsa. Antonaa i miyatharo a giyangkoto a manga imam? Na tig iran a aya kimosawir ami rka, na song ka sii sa ingd a Yaman. Na makaoma ka sii sa ingd a Yaman, na pangdgan ka on odi na pangingisaan ka on a giyangkoto a paridi a aya ngaran iyan na Bi'r Barhut. Na mipangingisa ka on, na song ka on a tig iyan, na sambayang ka on sa sunnah, na makasambayang ka sa sunnah, na pananaloy ngka on a giyangkoto a imam, ka o da makasmbag sii sa giyangkanan a olo a Bi'ru Zamzam, na da makasorga, na sii a tig iyan, sii a tig iran pakasmbag sa Bi'r Barhut, ka kagiya tig iran a giyangkanan a Bi'r Barhut, paridi sii sa ingd a anda ini na Yaman a aya ngaran iyan na Barhut, na so mambo a tig iyan so olo niyan na mitotompok sii sa naraka. So kiyan'ga on a giyangkoto a mama, na pinggolaola niyan oto. Na kagiya ko na makaoma sii sa ingd a Yaman, na ipangingisa iyan a giyangkaya Bi'r Barhut. Na so kon so manga taga Yaman i, na katawan iran a giyangkoto a Bi'r Barhut. Na so kon so kiyan'ga iran na di siran mamsa a ino a giyangkoto a mama a aya di niyan babanogn na giyangkaya Bi'r Barhut, a so olo niyan na mitotompok sii sa naraka. Iniisa iran on. Tig iran ko na pagariya, ino ngka di mbabanoga a giyangkaya paridi a aya ngaran iyan na Bi'r Barhut? Na piyanothol iyan kiran a giyangkoto a sabap. Na so kiyan'ga iran on, na initoro iran on. Na kagiya ko makaoma on a giyangkoto a mama, na misambayang sa dowa rakaat a sunnah. Na so kiyapakapasad iyan, na piyananalowan iyan a giyangkoto a imam. Na so kiyapananaloy niyan on na miyakasmbag. So kiyapakasmbag a giyangkoto a imam, na miyakagiyaw a tig iyan a hay imam, anda ngka tiyago so pirak akn? Na aya minismbag a giyangkoto a imam, na tig iyan a sii ko di tambitiyara iyan a roo on a tig iyan matatago a giyangkoto a polaos a giyangkoto a barongbarong akn a marani a tig iyan sii ko towak akn. na kalotang ka ka inilbng akn on so pirak ka, ka o ba bd na tig iyan, kalk akn sa o ba ako kapantagi a kapatay, na mipgadapa akn so Kadnan akn, na mbaloy ako a mama a di kasasarigan. So kiyan'ga on a giyangkoto a mama, a na kagiya miyakowa niyan so angin iyan na miyakapiya a ginawa niyan. Kagiya ko na talikod dn, na miyapikir iyan i isa iyan. Tig iyan a mama a kasasarigan, mama a imam sii sa giyangkaya Ka'bah Baitallahil Haram, a mala i balas so di on dn kapakasambayang. Mama a anda ini na ndodon on so paratiyaya, na ino a imakanaraka a da makasorga. Iniiza on ko na giyangkoto a mama. Tig iyan ko na pagariya, aya ipagiza akn rka na ino a tig iyan a piyananalowan ko ska sa Bi'ru Zamzam na da ka on makasmbag. Na sii ka miyakasmbag sii sa giyangkaya Bi'r Barhut a paridi ini a mikokoneksyon so anda ini na olo niyan sii sa naraka. Na aya miyatharo a giyangkoto a mama na tig iyan a oway ba. Aya tig iyan a da akn kapakasorga na sabap a tig iyan sa kiyapantagan ako a kapatay a so a tig iyan so babay akn na da kami makaprilai a anda ini na makatotolak kami. Na giyoto a tig iyan i sabap a da akn misold sa sorga. Aya maana na ino man oto, di komosn o manga malaika, di prilaan o Allah, ka kagiya aya waraan a kapririla o Allah na so manosiya na da a ba niyan mipraratma, da a ba niyan mimbobono, ka minggiginawai niyan so mipapantag iyan nago so langon o kadindan o manga Muslim. Sii sa giyangkaya masa tano imanto, na oman isa na adn pn a lamba sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na ilangasi niyan a pikir iyan. Na so anda ini na pipikir niyan na di niyan minggiginawai, na di niyan misosorot, na di niyan iptharoa, na khapakay man a panalawan iyan. Sa aya ipnalaw niyan on na giyangkoto a kapakipngginawai niyan on ka an iyan makowa a giyangkoto a balas. Marayag sii sa giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan, "La yadkhulul jannata qati'ur rahim." Di pkasold sa sorga so taw a mapasang i kapanolak sa tonganay niyan. Giyanan i anda ini na isa. Giyangkaya kapanolak sa tonganay na isa nan a kasasangkotan sa di katarima sii sa giyangkoto a pangni o manosiya. Ha? Isa a kasasangkotan on sa di on katarima. O ba bd na igira na kagiya, ya, labaw giyangkaya kiyasagad a eleksyon a. Ati a na giya iman a giyangkaya kiyasagad a Ramadan a miyakatobotobog na tanto na masosogat tano ron a tiyoba. Na paganpagan na i powasa, sa maana ikapat a powasa angkaya di tero na miyaoma tano ron a examine o Allah. Sii sa giyangkoto a mona dn. Na aya paganpagan a initiyoba rktano o Allah na koko. O. Ha? A miyakadakdakl a kiyakoko ngka on. Ha? A di pakagmaw sa taman imanto. Ha? Giyangkanan a koko na miyakalala na kapriba. Ha? Na di pkato so manga ulama sa kapngira, di nan khapakay, di nan khapakay. Ka kagiya mambo so magona, madakl a taw, ino bo si alim, ino bo si saik a piyakay niyan. Ha? Na mano oto? Ino bo tig iyan so saik, adn a saik a miyapiyakay niyan a giyangkaya koko, na so tig iyan so inibidak on sa hajj na kowan. Inolog iyan daan sa koko, di taman bo katawan o miyakapnay hajj ka kagiya miyapawapawa. Ha? Giyangkoto a da pakaya o agama tano a agama Islam na ipitindgan iran na giyangkoto a, tig iran a kagiya si ulama, di giyoto di giyangkaya ulama na di niyan masasabot. Ha? O di na di niyan katawan na di, ino bo si ulama a piyakay niyan. Ha? Na initiyoba rktano oto o Allah na aya kiyambto niyan a kiyapirpak iyan na kapapantagan a Ramadan. Ha? Kapapantagan a Ramadan. Adn a miyapanotol sii sa giyangkoto a kaontod ami. Sii sa giyangkoto a mala a masgit sa Bato, sa Dansalan. Ha? Na moontod kami ron na anda ini na asar. Ha? Ka kagiya pnayawn akn on so time akn, ka adn a oras akn roo ko asar. Sii sa giyangkoto a iskwilaan on. Na pnayawn akn so time akn, na moontod ako sa sold a masgit. Na sisaksak kami ago so manga ulama. Anda ini na matitimo na giyoto a pnotoln iran sii sa giyangkaya Basak area. Ati antonaa ari angkoto a miyasowa angkoto a kiyasambayang a giyangkoto a imam. Tig iran doman e. Na misambayang kon so imam na sii sa giyangkoto a kapkhamatay ron na aya niyan kiyatokawi sa so koko na da a bnar on ka iskam. Na aya tig iyan a mapakad ko mamat na miyagimam so imam na asar a pisambayangan iran. Na aya niyan kiyapakaoma sii sa ikadowa rakaat na somiyalak. Na lominiyo dn na da maganap pat rakaat so asar. Dowa-dowa rakaat. Na piyangd kami a tig a giyangkoto a pd ami a ulama a di on di manothol. Na taginobap sa tig iyan a inobs oto miyakasalam ka minggagagaan mamarawi ka inamad iyan. O pira miyada so koko ka makaolog on sa 200,000. Na aya mapipikir iyan na angkoto a 200,000 na dowa, na aya mambo a kiyasambayangan iyan na dowa rakaat. Ha? Na mano oto? Ha? Na ikadowa, na minitondog on a giyangkoto a ikadowa Ramadan, na marawi six. Ha? And kiyada o koko ko miyaipos a Ramadan na go pman maadn a giyangkaya gira sa Marawi na. Na taman sa giyangkaya miyaipos a Ramadan na da dn kabalingi. Sa taman imanto. Imanto pman, na aya somiyagd na eleksyon. Tanto a margn, no? Tanto a masakit angka kiyasagd a eleksyon. Ka kagiya somiyagd. Na sii sa giyangkaya Ramadan, na pira i mbata a mbida sa kandidato na miyakatolak ka. Pira i magari a mbida sa inogopan na miyakatolak a di makapanika. Mbata a di makasongowa ka miyakatolak ka. Karomai a miyakamblag ka ka imbida i kandidato si ama iyan ago si ina iyan na miyakamblag siran. Na samanan. Na antonaa i miyasowa o pangni o pitnggisaan a giyoto i masosogat iyan. Na ba ta di labo a miyaoman on a giyangkaya Pride a Mranaw. Na kna o ba Pride a Sabono. A giyangkaya ka-Pride a Mranaw aya a di pngangapi. Ha, tiro angkanan ino a di pngangapi ni igira. Tina skaniyan na kmbonja giyangkaya ingd ami na da dn a kiyaitongan on a kasiyasiya. Aw, opama a tig iyan na sakn i pngangapi on. Madidi a tig iyan o da ako maona a ba aya kabogatan sii sa giyangkaya barangay ami ka da problema on. Na aya tig iyan a miyaona ko a ba aya kabogatan, na aya da tig iyan a maptaro-taro. Na aya si ba aya kabogatan na piyangangapinan iyan a giyangkoto a antonaa ini, da a kipantag iyan. Boda, a di sabot, ha? Na tomo ko a tig iyan a di ako makapangapin. Ino man oto? Ha? Giyangkaya agama tano a agama Islam na aya maana tomo niyan. Na anda ini na aya pngangapin na giyangkoto a taw a na kipantag iyan. Ka kagiya sadn sa mangonaan sii sa giyangkoto a kapngangapin iyan sii ko pd iyan. Na giyoto dn, anda ini na kakhaonan iyan sii sa giyangkoto a balas. Ha? Opama ka adn a kowan, mapipikir iyan rkano a mararata a ginawa o pd iyan, pangangapin iyan a amay ka mbali. Ha? Ka sacrifice ngka on a giyangkaya powasa ngka a miyataytay ka on. Na aya bo a kaarn a giyangkoto a di ngka kakhakowa ko balas iyan na kagiya si daan iyan i. Ha? Kagiya si siringan ka, makaoma ka sa walay na maoma nga si siringan ka na tharoa ngka on a tig ka, imanto na prila ita. Ha? Nggaino na di niyan maptharo o ba bd na aya pman a kapagiprila iyan na kagiya khaoma so eleksyon a miyapasad so kambotowan. Ha? Prila ita, sa aya prila iyan ta na tarimaan o Allah giyangkaya kiyapromasay ta. Giyangkaya kapakitotolaka na isa anan a kasasangkotan sii sa giyangkoto a di katarima sii sa giyangkoto a pangni. Nggaino? Na lalayon akn mapnotol a giyangkoto a sii ko masa a kiyapakithidawa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bitowan sa Ghazwat Uhud, Battle of Uhud. Giyangkoto a kiyapakithidawa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pd iyan so manga Muslim na miyakaisaisa sa giyangkoto a oras, giyangkoto a gawii na aya miyashahid sii ko manga Muslim na 70 kataw a aya dn a olowan a miyashahid on na so bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a so Hamzah bin Abdul Muttalib. A giyangkoto a Hamzah bin Abdul Muttalib na rngan oto o Umar ibn al-Khattab a miyag-Islam, a giyoto so bitowan o manga Arab sa rajulani shuja'ani qawiyani. Dowa kataw a mama a manga wawaraw a manga bbagr. Na antawaa oto a dowa kataw a mama na so Hamzah bin Abdul Muttalib ago so Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Ha? Giyoto, dowa siran. Giyangkoto a kiyathidawa na aya sabap a anda ini na kiyasamaki sii ko manga mujahidin na poonan sii sa giyangkoto a da iran so sabaad kiran na da iran paratiyaya so order o Kadnan iran a iniorder iyan kiran. order o Rasulullah a ini-order iyan kiran. Sii sa giyangkoto a kaptidawa iran, na giyangkoto a kababaan a Uhud, na ron siran on ptidawa. Na giyangkoto a poro a Uhud, na ron on piyakakadn o Rasulullah so manga pamamana, manga top shooter, opama ka sii sa giyangkaya manga masa tano imanto na manga sniper. Ha? Na kagiya ko na khadn siran roo, na pitharo kiran o Rasulullah a o ba kano san awa sa apiya antonaa on i manggolawla sii sa giyangkaya baba, sa taman sa di kano maoma a order, a orderan kano sa magawa kano sii sa giyangkanan a poro a palaw. Sii sa giyangkoto a paganay a kiyatidawa iran, na kagiya sabap sa so manga kapir a manga Quraysh na maalk siran ko mona a kiyatidawa iran sii sa Badr. Ha? A madakl a miyatay kiran, ka aya miyatay kiran na 70, na aya pn a miyadakp kiran na 70. Samanoto, na piyatayan so manga kapir sa 70 kataw, na kiyadakpan siran sa 70, na giyoto i sabap a maalk siran. Na so manga Muslim sii sa giyangkoto a kiyatidawa sa Badr a onaan, a giyangkoto a Battle of Uhud, na aya bo a miyasahid kiran na 14. Sii sa giyangkoto a kiyalk iran, na pagampaganay a makaplabok so manga Muslim ago so manga kapir sii sa giyangkoto a baba na miyakaatras so manga kapir. Ka kagiya maalk siran. Na so kiyapakaatras o manga kapir na miteban so manga Muslim sii sa kababaan. Na totolongan siran o manga Muslim a manga pamamana sii sa giyangkoto a poro a Uhud. Na kagiya ko na totolongan iran so manga pd iran a di teban, na kiyatagoan siran sa kasigi, na kiyatagoan siran sa dengki, sii sa giyangkoto a manga pagari ran sii sa kababaan, sa aya miyatharo iran, na tig iran a sktano, na tanto tano sii a dodogawan sa kakakadn tano sii sa giyangkaya poro a palaw, na giyangkaya manga pagari tano sii sa kababaan na di siran teban. Aya miyapikir iran, na tomopad siran sii sa giyangkoto a kababaan, na inawaan iran a giyangkoto a asaynan kiran o Rasulullah, na so kiyababa iran sii sa giyangkoto a kapantaran a Uhud, na tiyabit siran o Khalid bin Walid ago so manga pd iyan ka kagiya sii sa giyangkoto a oras na da pn pag-Islam, na piyamana iran so manga Muslim sa taman sa miyakatanto a kiyargnan so manga Muslim sii sa giyangkoto a kababaan, ka miya-declare o manga kapir a siran na miyakataban siran sii sa giyangkoto a oras. Sii sa giyangkoto a kiyapasad o katidawa, na miyakandarasag a pamikiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giya i tinodan tano ron sa giyangkaya kapagipririlayo. Miyakandarasag a pamikiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na di niyan kadesisyonan a giyangkoto a manga taw a tomipad a makapopoon sa poro o ba siran na manga munafik, odi na ba siran na manga murtad, odi na ba siran na manga kapir. Ka kagiya sabap sa pangali o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa o ba bo dn giyangkoto a anda ini na kaptharo a kiran on o Rasulullah na masopak iyan a giyangkoto a kabaya o Allah. Ha, na mano oto? Aya kon a miyasowa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaawid a akal iyan. Miyakapnd a anda ini na pamikiran iyan. Na sii sa giyangkoto a kiyapakapnd a pamikiran iyan na miyakatalingoma on so Jibril alayhis salatu wassalam. Na aya minitalingoma on o Jibril alayhis salatu wassalam na ndaowan ago mosawir a makapopoon sii ko Allah. Sa antonaa i pitharo kiran o Jibril na giyangkaya aya. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Pat a mosawir o Allah sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antonaa i pitharo o Allah? Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sabap a tig o Allah, hay Rasulullah, ko gagaw rka o Allah, linta lahum, na miyapakananaong ka siran. Walaw kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Na o a tig o Allah, hay Rasulullah, o pakailayan ka siran sa makras, odi na prangitan ka siran, odi na bongotan ka siran, antawaa on kagiya i tharoon ka kiran a mipantag sa kakhararangiting ka kiran ko kiyaawa iran roo, lanfaddu min hawlik, na pagawaan ka iran sii ko kaoonot iran rka, odi na kalilipta iran rka. Aya inisawir o Allah na paganay ron na tig iyan a fa'fu anhum. Maapi ngka siran, hay Rasulullah. Rilai ngka siran, hay Rasulullah. Antonaa i miyasabot sii sa giyangkoto a katharo o Allah? Na kagiya sabap sa so Rasulullah na manosiya, na so mambo so manga sahaba na manosiya, na aya kailangan na kagiya ndatar siran a manga manosiya na makapririlai siran sii sa giyangkoto a oras. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya dn piinndao o Allah sa sabap sii sa giyangkoto a ndaowan on o Allah, na tig iyan a hay Rasulullah, rilai ngka a giyangkanan a manga taw sii sa giyangkoto a kiyapakanggolawla iran sa da ngka kiran kasoatn na gomiyokit sa giyangkoto a da iran rka kaparatiyaya. Ikadowa a pitharo o Allah, wastaghfir lahum, pangnin ka siran rakn sa rila. Ino man oto? Opama ka pmimikiran anan a aya inonaan o Allah na giyangkoto a kaprila o Rasulullah. Ino oto? Na kagiya so pangni na aya kasasangkotan on sa di on katarimaa na amay ko so manosiya na adn a anda ini na mipraratma iyan. Rilai ngka siran a tig o Allah, na karilaan ka siran na pangnin ka siran rakn sa rila. Giyoto. Sa man oto, na igira a anda ini na ska a manosiya, na sii sa giyangkoto a kapmangni ngka sa rila sii ko Allah, na aya kaonaan ka, na daan ka a karilaan so datar ka a manosiya. Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Adn a sakataw a sahaba. So miyagd sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyasagd iyan on, na initoro iyan a tig iyan a giyangkaya mama na taw sii ko sorga. Giyangkaya mama na taw sii ko sorga. So kiyan'ga on a giyangkoto a isa sii ko manga sahaba niyan. Na aya kon a siyowa iyan, na tiyondog iyan a giyangkoto a mama a initoro o Rasulullah a taw sii ko sorga. Na so kiyapakaoma niyan sii sa walay a giyangkoto a pitharo o Rasulullah a taw sii ko sorga. Na aya pitharo iyan na tig iyan a pagariya, ba ari di maparo a makaiga ako rka. Na so kiyan'ga on a giyangkoto a sakataw a mama na tig iyan a oway, iga ka rakn. Na miniga on a giyangkoto a sakataw a sahaba na pisimasima iyan a giyangkoto a mama a pitharo o Rasulullah a taw sii ko sorga. Na taman sa kiyapita iyan, na kagiya ko mapita, na di mamamsa a giyangkoto a sakataw a sahaba. Ka tig iyan a so paratiyaya a giyangkaya mama na isn o mas bonakot pn sa paratiyaya. Na ino oto pzaksii o Rasulullah a taw sii ko sorga. Sabap sii sa giyangkoto a anda ini na kapipikira on a giyangkoto a sakataw a sahaba sii sa kiyatharoa on o Rasulullah sa taw sii ko sorga. Na miniisa iyan. Tig iyan a pagariya, adn a ipagiza akn rka. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a aya maana i iniiga akn rka na giyangkoto a kiyatharoa on o Rasulullah sa taw ka sii ko sorga. Na pisimasima akn o antonaa onon i sikrito a amal ka sii ko sold o miyababa sa gawii. Na aya miyatharo a giyangkoto a mama na tig iyan a da dn a sikrito a amal akn. So dn a tig iyan so kiyasimasima angka rakn na giyoto dn sa da a ba niyan lawan. Na tig iyan a di, antonaa onon i sikrito a amal ka? Na tig iyan a aya sikrito a amal akn na igira a pkatoroga na langolangon a tig iyan a makaotang rakn na iprila akn on ko kapkatoroga akn. Langon a pkararangitan akn na prilaan akn. Na go langon mambo a tig iyan a pkararangit rakn na pmangnin ko sii ko Allah a rilaan ako niyan. Giyoto i sikrito a amal iyan. Na sii rktano a miyakadakdakl a ipkatorog iyan a giyangkoto a rarangit iyan. Rami gpiyan on orog na tig iyan a matay bo. Ka opama tig iyan ka da madalm a gawii na songowan ko. Ka morkaan ako a tig iyan o di akn so lasog. Ka apiya man a tig iyan i ka, kowan, ka apiya potaw pn i paitaw na gbaan ko. Kagiya tig iyan a kiyapanaroan iyan on sa giya, giya, ha? Kagiya, giya ngkaya sii rktano. Na anda ini na maipikir rktano so basa o manga loks. Ararangit i daranda, a sii kon si daranda, na igira a kiyararangitan, na ba bo pnasang iyan o kalikod iyan. Ito no ba bnar. Ha? Na mano oto? Giyangkoto a sakataw a mama, na giyoto i sekreto niyan. Na sii rktano, antonaa i sekreto tano? Ha? Ba aya sekreto tano na di a, Ustad, alim, da sekreto akn. Aya bo sekreto akn na di angka katawan o anda miyataman so probinsiya no ka aya tig iyan a ba ako miyakatirawi sa miyatig na. Ha? Giyoto, na. Palabas igira di mibitiyara iyan. Ha, miyakasambayang sa tarawih na da paniri so sawal ay ka miyaot ko kon. Ay, miyakatirawi a tig iyan a da. A tig iyan a anda miyataman so, kowan, so tig iyan so di kani mbantay na. Ay, mataan a tig iyan a giyangkaya i mama mi ka tanto a matay. Piyakagogoda tig iyan a ba nto miyamat. Ha? Di niyan a tig iyan a, kowan, a ba nto miyamat. Na inangin a tig iyan a pthamat ka pthamat, pn a matiti, pn a makapira niyan makason. Ha? Giyoto. Madakl a giyoto i kowan iyan. Ha? Ago pn giyoto i rk ka. Na katii da lalawag iyan panamar ka. Ha? Opama ka tito a pthawbat ka sii ko Allah, talikod ingd a palabas. Ha? A giyangkaya palabas na da bnar on. Ha? Na giyangkaya sii rktano a Mranaw na tanto a piyakamamsa a aya pkhababayaan iyan na giyangkoto a katamrak na aya pkhagowad iyan na giyangkoto a tito. Ha? Oh. Aya pkhababayaan tano na giyangkaya kapamrak. Ha, kapamokog. Ha, a khadosa tano ron. Ha, antonaa i karina on? Igira na madakl a di mamamakin'g sa radio. Ha, igira aya miyan'g iyan na di maosay tiya pa, alin angka ko na, kakatawan ko na, tig iyan. Ha, tig iyan ko wata iyan na sii ka song sa FM ka, ba anda na manga pipiya on a music. Na, man'g iyan mambo a giyangkaya music. Na amay ka mathay di mamimikiran na miyakasgad. Ay, da, wa tig iyan. Manga oli na ako a tig iyan ko mangoda si ama iyo. A tig iyan a giyanan a tig iyan i theme song ami. Na igira tig iyan a miyapikir akn na tanto a di kharat a ginawa ko ka kagiya tig iyan a da ko tig iyan a miyawapat. Ha? Na mano oto? Ha? Sa mano oto na, ino ka di pmangni sii ko Allah? Ha? Ikadowa, na ino ka di pthawbat sii ko Allah, katii da rka dn makakowa a tomas si mister ka, da rka dn makakowa a tomas si misis ka a giyanan a tangka niyan, a sii sa giyangkoto a kiyaganat iyan rka, na tomaw oto a di mambo di ipagamagn o anda i katondogan ka on sii sa giyangkoto a koba niyan. Tomaman a giyangkaya kapatay. Na kagiya sii rktano na mimbaloy ba dn a pananadm, aya pn a kapkhatadmi ngka on na rata a ginawa ka aya pngatotosan ka na giyangkoto a miyanggolawla niyo a langolangon a di mapiya. Ha, giyoto, piyakamamsa. Ha, na, ino akn pitharo a giyangkaya Mranaw na aya pkhababayaan iyan na kapamokog. Ha, igira sii sa telebisyon na mailay niyan a giyangkoto a di mangosay tig iyan a alin angka na. Na sii ka kon song a tig iyan sa kowan a Channel 2. Odi na sii a tig iyan sa GMA. Magiraw a mosota na ngaino na apagilay na tig iyan o ba kiyaponi so di kani mbantay na salida. A di angka katawan o anda miyadin, ka miyataman ako a tig iyan ma, anda ini, maninindg sa ipmbobto a tiyan iyo. Ha? Giyoto mapiya. Ha? Sa mano oto, na giyangkoto a di nga pli ka sirbisi, sii ko pamilya ngka na rarangit dn. Na kagiya matataman ka sii sa giyangkaya salida. Na, da ngka kababayai so wasiyat. Da ngka kababayai so kabatiya sa Qur'an. Da ngka kababayai so anda ini na seminar. Aya pakaiza on, giyangkoto a pnotoln sii sa giyangkoto a wasiyat na giyangkoto a Qur'an na sii sa giyangkoto a seminar. Pure a mapnggolawla odi. Ha, so sii rkano, pure. Pure a mapnggolawla. Sa mano oto na, pure. Na, giyangkoto a palabas. Pure a di manggolawla. Kabokagan. Na giyoto i karina sa mababaya tano sa kapamokag, na aya tano pn pagilay, na di tano kababayaan so anda ini na pure. Ha? Na mano oto? Na, ikatlo a inimosawir o Allah sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kiyathidawa sii sa Badr. Na tig iyan a, "Wa shawirhum fil amr." Pakipmosawira ka kiran, hay Rasulullah, sii ko manga sahaba. Na aya ikapat, na amay a tig iyan ka maisa so tindg iyo, fatawakkal ala Allah, na sarig kano sii ko Allah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Ka kagiya so Allah na pkhababayaan iyan so somasarig on. Giyangkaya kasarig sii ko Allah na miyaona dn so katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law tawakkulillahi haqqu tawakkuli." Oway, tig o Rasulullah, o sarig sarik kano sii ko Allah sa titho a kasarik, prizkian kano o Allah sa datar o kaprizkii niyan sii ko papanok, kaprizkii niyan sii ko papanok a lomiyo ko salagiyan a pkhaor ko kapitapita na magendod sii ko salagiyan a maosog sii ko kagabigabi. Na isa i rktano na di tano sarik sii ko Allah. Sabap san, na ndodan akn a giyangkaya mawdu akn. Kakaida akn kandod iyo. Ndodan akn a giyangkaya mawdu akn. Ka na ino, apiya di tano miyapasad, na saplakayan tano ron. Ha? Giyangkaya isa a miyapikir akn a pmawdon ko. Na giyangkaya olan-olan a Ramadan, na isa dn a minipangndao niyan rktano na giyangkaya kapiyapiya. Mabaloy tano a manga taw a manga bilantadi o manga taw a sport. Ha? Sport o? Ha? Piyapiya tano. Nggaino? Na giya man a giyangkaya Ramadan na opama ka di kagiya sktano na manga bilang a taw a kna o ba balangitaw. Ha? Manga bilang a taw. Na khapakay man na sii sa walay ngka na somoled ka on a komangka. Ba na pakailay rka. Ha, ikadowa na moskit ka na babasan ka on so kakan. Asar ka di isoled ka sa moskit na kodn a kaoringan so moskit iyo na da pkapansin on. Ay, go pn ka on man soled na kodn na pkagiraw so manga wata ka ina, antonaa nga moskit a kiyaoring-oringan. Ha? Giyanan. Giyangkaya kapiyapiya. Na iniisa o Jibril alayhis salatu wassalam sii ko kiyapanotola on o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sii ko Umar ibn al-Khattab ko kiyapakaoma on o Jibril. Na antonaa i ikatlo a iniisa o Jibril sii ko Rasulullah, na tig iyan a mal ihsan. Aya inismbag o Rasulullah, na tig iyan a al-ihsanu huwa an ta'budallaha ka'annaka tarah, fa in lam yakun tarah, fa innahu yarah. Aw fa innahu yaraka. Antonaa on na tig o Rasulullah, antonaa on na tig o Jibril, hay Muhammad, iptharo on a kapiyapiya. Aya inismbag o Rasulullah sallallahu alayhi wasallam na tig iyan a aya ptharo on a kapiyapiya na skaniyan so kasimbaan ka sii ko Allah sa aya kipnggolalan ka sii ko simba ngka sii ko Allah na ka'annaka tarahu, sa datar o ba ka niyan pgilaya. Fa in lam yakun tarah, fa innahu yaraka. Sa apiya pn aya pipikirn ka na kna o ba ka pgilaya o Allah, ogaid na so Allah na pgilayin ka niyan. Giyoto kon i kapiyapiya. Aya maana na go poon ka taw a ppiyapiya na kailangan na sport ka. Di ka pmaltik. Ha? Opama na ppowasa ka, na kagiya powasa ka na langolangon a inisapar sii ko kapowasa, na isapar ka sa ginawa ngka. Na langolangon a inisogo ko kapowasa, na isogo ka sa ginawa ngka. Sambayang ka, na di ngka pmaltik. O ba bo na aya bo kapsambayang ka ka masgit, na tig ka kagiya makapsambayang ako ka sakn bo tig iyan i da dn makasong sa masgit na igira kowan na pkhaya ako sa kapkhailay rakn santo na di dn a ipkasong sa masgit a giyangkaya kowan. Na somiyong ka sa masgit. Na kagiya boklo ka, na makaoma ka roo, na miyakadakdakl igira kowan na o mati i katindg so imam, na mas mala so iyontod iyan a di so kaptindg o imam. Na aya bo a kapsbot iyan tomindg na igira a miyaitong iyan a tig iyan a miyakatlo kami makasalawat, tig iyan a last bs, na giyoto i kapkhaoyat iron. Ha? Na mano oto? Ikadowa, madakl pn a miyasima akn a di sambayang a di ndolsi. Di sambayang a di ndolsi. Wida mangoda bd. Kay ko makapasad sambayang, inisa akn on. Ino ka di ndolsi? Tig iyan a kagiya riya, tig iyan a ptorogn a. Tig iyan a. Sa mano oto na kay ko na ptorogn, ha? Ba adn sa mambo a kowan, bolong iyan on. Ogaid na di oto mapiya. Ka kagiya so kasambayang na mubtilatus salah na al-akl wa shurb. Ha, giyangkoto a kakan ago kainom. Na giyangkoto a kandolsi na. Skano di mataw ron, anda oto mapd, kainom o kakan. Ha, na mano oto? Na piyapiya tano. Giyangkaya kapiyapiya na ino kailangan na so manosiya na makapiyapiya. Na aya sabap a kapiyapiya o manosiya na kagiya sktano man na da a lawan tano a pipiyapiyaan o Allah. Da a lawan tano a pipiyapiyaan o Allah. Piyakanggay a gomaya tano niyan sii sa giyangkaya doniya, Na inadn iyan a giyangkaya doniya na langolangon o manga pamomolan nago so manga baraniyawa na miniramig sa piyakapasiyonot iyan rktano, nago miniramig sa piyakaserbisyo niyan rktano. Karina sa pipiyapiyaan tano o Allah. Piyakaisa ko na i alongan na adn a sakataw a mama sii a miyanggolawla ko Ja'far, anda ini na, Abu Ja'far Al-Mansur, ha, sii ko kiyadato iyan. Ha, miyanggolawla ini a giyangkaya masala ko Abu Ja'far Al-Mansur. So Abu Ja'far Al-Mansur, na aya kiyapakandato iyan na sii ko kiyada o Dawlatul Umawi. Na aya miyakatindg na so Dawla Al-Abbasi. Ha, giya so man so kiyapakanggobirno o manga Muslim na paganay na so kiyawapat o Rasulullah na Khulafaur Rashidun. Miyakasisaliod siran na pat. Aya bitowan sa Khulafaur Rashidun na so Abu Bakar, ikadowa a madato na so Umar, ikatlo a madato na so, anda ini na Uthman, ikapat a madato na so Ali. Na giyoto i bitowan sa Khulafaur Rashidun. So kiyapatay o Ali, miyadato pman so isa sii ko manga wata iyan da matay. Kagiya miyaadn a giyangkoto a revolutionary. So kiyaprevolusyon a miyawapat so isa ko manga wata o Ali, na miyakandato so bitowan sa Dawlatul Umawi. Aya pagampaganay a madato na so Muawiyah bin Abi Sufyan. Aya moripori a miyadato na ikasobra 30 na so Marwan Al-Hakam. O di ako karibat. So mambo so Marwan Al-Hakam, na sii sa giyangkoto a kiyapakandato iyan, na miyasogad mambo a pirevolusyon o Abbasi, na so kiyawapat, kiyapatay o anda ini na Marwan, na aya mambo a miyakandato na so Dawlatul Abbasi, aya pagampaganay a madato kiran na so Abu Ja'far Al-Mansur. Sii sa giyangkoto a kiyadato o Abu Ja'far Al-Mansur, na adn kon a masala a minipasong. Antonaa oto a masala? Na sii ko da on kakokoma o manga ulama, sii ko manga bebeba a anda ini na darpa, na minisampay sa miyawit sii ko Abu Ja'far Al-Mansur. Aya kon a giyangkaya mama na pitharo iyan ki karoma niyan. Tig iyan on a misis, ibtad, tig iyan, ka o di ngka kalawani sa kapiya i bontal so olan. Kapiya i bontal so olan sii ko kiyambiring iyan. Ba di ko an igira a mimbiring so olan na tanto a mapiya i paras. Na pagawaan akn ska. Na so kiyan'ga on i karoma niyan na inilay niyan a giyangkaya olan na, na tig iyan a di akn kalawanan a waka. Na di pirma. Di pirma sii giyoto. Kagiya kon a di pirma, na inireport a giyangkoto a karoma niyan a bai sii ko manga ulama. Na so kinireport niyan sii ko manga ulama, na tig iran a aya kiyakokoma niyan pkawa. Siyongowan iran a mama oto na tig iyan a ino ako niyo pkawa? Na tig iyan a si karoma ngka na di niyan kalawanan so olan. Tig iyan a ino oto? Na di niyan kasaratan. Na tig iyan a di ako magawa. Ha? Opama na aya kapagawa iyan na maosay iran o antonaa i sabap a da kalawani a giyangkoto a karoma niyan sii sa giyangkoto a olan. Ha? Kagiya kon a mathay dn na minisampay sii ko Ja'far, Abu Ja'far Al-Mansur. Na so kinisampay niyan sii ko Abu Ja'far Al-Mansur, na tiyawag o Abu Ja'far Al-Mansur so manga ulama iyan, na kagiya ko matimo siran, na piyanothol iyan kiran a imanto a tig iyan na aya pmosawiraan iyo na giyangkaya masala a siyaki ini na pitharo iyan a o di kalawani i karoma niyan a giyangkaya olan na pagawaan iyan. Na aya tig iyan a desisyon o manga ulama na kawaan iyan, na aya problema na di bo magawa siyaki ini ka kagiya di kaosay o antonaa i sabap a anda ini na da kalawani i karoma niyan sii sa giyangkaya olan. Margn oto mambo a masala o. Kagiya kon a mapasad, na mikowan so manga ulama, mititaro siran. Na aya dn a miyatinetines a pitharo iran na tig iran a giyangkaya mama na kawaan iyan. Ka di niyan kalawanan so olan, si karoma niyan na di niyan kalawanan so olan sa kapiya. Ha? Maana na kataid. Kagiya kon a mapasad, na so Abu Ja'far Al-Mansur na ilay niyan na adn ko manga ulama iyan a da on dn tharo, na giyoto so mapasang on. Mapasang sii ko manga ulama iyan. Na tatangtangan iyan na tig iyan on a ino siyaki ini a da dn a itharo. Paman na rami khapasad a giyangkaya desisyon sa pkaawa a giyangkaya mama sa kitglon na da dn tharo. Inisiyang kon o Abu Ja'far Al-Mansur. Tig iyan a ino ari a da ka dn tharo. Antonaa i rk ka on? Na tominindg kon a giyangkoto a sakataw a ulama. Na tig iyan kon a kowan, aya rk akn on na sii man a tig iyan si karoma iyan kini na mas mapiya a di so olan. Sa maana oto na siyopak iyan, na miyasopak iyan a giyangkoto a desisyon o manga ulama. Mas mapiya a di so olan. Mas matay a di so olan. O, na tig iyan a ino ngka ptharoa? Na tig iyan a aya dn a mitharo on na so Allah. Aya dn a misaksi na so Allah. Antonaa tig iyan i pitharo o Allah? Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wat-tin, waz-zaytun, wa turi sinin, wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Antonaa i pitharo o Allah? Misopa so Allah sa aya pitharo iyan na ibt a tig iyan sii ko pamomolan a tin. Ibt sii ko pamomolan a zaytun. Ibt a tig o Allah sii ko dii kambitiyara iyan o Allah ago so Musa a giyanan so Tur. Wa hadhal baladil amin. Ibt a tig o Allah sii sa giyangkaya darpa a lomilintad a giya Ka'bah Baitallahil Haram. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sabnar a tig o Allah a inadn akn so manosiya sa da a lawan iyan a pipiyapiyaan. So a tig iyan so Allah na aya dn misaksi sa da a lawan o manosiya a pipiyapiyaan sa kna o ba aya inaloy niyan na so olan, kna o ba aya inaloy niyan na so bitoon, kna o ba aya inaloy niyan na so anda ini na alongan, ka aya inaloy niyan a pipiyapiyaan na so anda ini na manosiya, na sii tig iyan si karoma iyan kini, na kagiya pisaksian o Allah a mapiya, na mas makalelebi a di giyangkanan a olan, ka giyangkanan a tig iyan a olan na da saksii o Allah o ba mapiya a di so manosiya. Na so kon so kiyan'ga on a mama oto. Antonaa i mitharo iyan? Tig iyan a miyapasad. Imanto a tig iyan, na kagiya tig iyan a miyakamoayan so desisyon iyan, na miyapasad a tig iyan sa giyangkaya karoma akn na di akn kawaan ka mapiya a di so olan. Ha? O, oto, ha? Mapiya a di so olan. Oway, na sii sa giyangkaya Mranaw. Kagiya giyangkaya maratabat a Mranaw, morka na ho a tig iyan o di minibolog bo. Ka miyatharo iyan a pagawaan ako niyan o ba akn botagi. Ha? A tig iyan o di makaawa. Da a oman a tig iyan sa kowan. Ba akn di akn di panimoan na imanto a tig iyan na miyatimtim a giyangkaya kowan. Di akn on di panimo. Na kagiya tig iyan a mitiman so sabar akn on. Na kiyapatay niyan dn. Ha? A tig iyan na di akn botagan o di makaawa. Ha? Madar rktano a giyangkoto a kowan. A tig iran. Ha? O di na igira kowan na madakl a tig iyan a piyakayaya. Miyatharo iyan a pagawaan ako niyan na da ko niyan bo kaawai. Na tomo a tig iyan a ba ko matay amay ka somagad kami a totondog kami. Ha? Da niyan kayaan so kowan. Na, kna o ba so sktano man na aya dapat na aya ikaya tano na so Allah. Na, ino man so Rasulullah. Sii ko kiyaadn o katidawa na so man so Aisha radhiyallahu anha na kiyatongkasan mambo sa di mapiya. Isa a miyapanotol roo na kay so kon so Aisha na kangodaan na pgonot sa katidawa. Minibagak iyan so salay niyan. So kinibagak niyan o salay niyan, kiyatosan iyan kay pmbaling siran, kiyasoyan iyan na aya makaonot on na sakataw a sahaba. Na kagiya ko kakasoyan iyan na kaida makaodas sii ko Rasulullah. Na aya pitharo o manga patrol modol. O, tig iran na so Aisha na miyanggolawla iran ago giyangkoto a mama. Katii opama tig iran na siran bo sa disyerto na. Na, taman sa so Rasulullah na miyakowan on. Na aya miyasowa o Rasulullah na sii sa giyangkoto a kiyapakala o isiw. Pangota tig iyan na miyakadakdakl a patrol modol a giya, giya, giya. Ka so manga monafik. Na aya kon a miyasowa o Rasulullah na kiyaidaan iyan a ginawa niyan. Na di song sii ko Aisha. Di niyan pagalonganan. Na aya sa gaga na kapitapita na otan iyan so Aisha na salam niyan. Na amay pman ka magabigabi na giyoto dn. Ha? Ka kagiya so Rasulullah na ino niyan oto di manggolawla ka tanto niyan man a pkhababayaan. ko manga karoma niyan so Aisha. Khababayai niyan on. Na giyoto kon i pkhasowa o Rasulullah. Sii sa giyangkoto a kiyanggolawla ron, na aya kon mambo a miyasowa o Aisha na angkoto a rata a ginawa niyan, na taman sa miyasakit. Na sii sa giyangkoto a kiyasakit iyan, na oman kon mambo gawii na kawanan so sakit iyan. Na giyangkoto a limo o Allah na miyakatoron a giyangkoto a ayat, aya dn a misaksi na so Allah. Sa da ba iran miyanggolawla ago giyangkoto a sakataw a mama. Na so kinitoron on sii sa giyangkoto a ayat, bitoon sa Ayatul Ifk. Na antonaa i siyowa o Rasulullah? Kna o ba aya dn a piyaratiyaya niyan na giyangkaya madakl a taw, da. Biyalingan iyan so Aisha sa mirilai siran sa giyangkoto a miyanggolawla. Na manoto, na o ba sii rktano a Mranaw, tig iyan a, kna o ba nga kiyaan so Allah, ka tig iyan a, kiyaan akn na giyangkaya siringan akn. Aya mambo a masosowa iyan na miyakadakdakl igira kowan na paratiyaya niyan, na paratiyaya a kaya. A kna o ba aya ipkaya iyan na so Allah, ka aya ipkaya iyan na so anda ini na siringan iyan. Na aya di niyan sowasowatan na giyangkoto a siringan iyan. Ati andamanaya i kakhaimprove a giyangkaya paratiyaya tano. Na andamanaya i kakhabaloy tano a anda ini na manga taw a kipipiyapiya. Piyakarayag o Allah sii sa Qur'an a giyangkoto a tig iyan a piyapiya kano. Ka mataan a so Allah na pkhababayaan iyan so pipiyapiya. Giyangkaya olan-olan a Ramadan na aya inipangendaw niyan rktano na kapiyapiya. Ino oto? Na kagiya an tano mabaloy a manga taw a manga pipiya i pamikiran. An tano mabaloy a manga taw a manga pipiya i simba. An tano mabaloy a manga taw a manga pipiya i poso. An tano mabaloy a manga taw a manga pipiya i katharo, na manga pipiya i galbk. Giyanan, ha? In ahsantum ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha. O, a tig o Allah, o piyapiya kano, na aya kiyapiyapiyaan iyo na giya ginawa niyo. Na opama, a tig o Allah, o pratarata kano na aya kiyapratarata niyo na giya ginawa niyo. Giyangkaya kapiyapiya a minitalingoma a giyangkaya olan-olan a Ramadan na madakl a klasi niyan. Paganay ron a pphiyapiyaan na so simba sii ko Allah. Giyangkaya simba na aya number one a importante a kailangan so kapiyapiya iron na giyangkaya sambayang. Sambayang a piyapiyaan. Na man, giyangkoto a giyangkaya olan-olan a Ramadan na isa a miyapanotol na so kon so Jibril na oman dn gawii na pkaoma on so anda ini, so Jibril na pkaoma sii ko Rasulullah. Na ipphangndao niyan on so Qur'an, na go di niyan pakapanambayang. Na ipphangndao niyan on so Qur'an, di niyan pakapanambayang. Na sabap sii sa giyangkoto a kapmbataka sii ko Rasulullah ka kagiya mbaloyin a ladiyawan a prawat. Na sii rktano na miyakadakdakl imanto a samanaya na aya di niyan pamagitongn na tig iyan a pira gawii. Tlo-tlo gawii a di tomod na tig iyan a mapasad dn. Ka mataan a di o kawantad na tig iyan sa giyangkaya kowan na di ta dn torog sa kamababasa gawii na maandirang a manga maika di siran di tahajjud. Samanoto na di song sa masgit na tomo niyan pn a mapasad dn. Na di niyan khababayaan o ba niyan man giyangkaya anda ini na manga maika. Sii sa giyangkoto a di iran kasambayang. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya miyaaloy niyan na tig iyan, "Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un." Sabnar a miyagontong so siran oto a kipaparatiyaya a giyangkoto a kapaparatiyaya iran na so sambayang iran na aya dn iran kasambayang, aya dn iran kasambayang na kna o ba kapakiilaylay, kna o ba kapakinegnegn, ka aya sabap a di siran kasambayang na somasangkop siran sii ko Allah. Giyanan. Na sambayang ka na somasangkop ka sii ko Allah. Ka giyoto i kapiyapiya. Simbaan ka so Allah sa aya kasimbaan ka on na datar o ba kapagilaya o Allah. Kna o ba giyangkaya kasambayang tano igira a madakl a di sambayang na roo di pamimikiran. Na langon a anda ini na kon a roo niyan on khatosi. Tig iyan a so bs so gonsi a kagiya na di akn khatosa. Miyababasa alongan na sii akn matatago ko pinding akn a tig iyan na kaota misasambir. Ikadowa na roo niyan on kiyatosi, a tig iyan a adn sa songowan ko mapita mata na giyangkaya maolaola ta. Ogaid na giyanan na di nan kaiwasan ka kagiya so shaytan na pagakaln tano niyan, ogaid na aya kailangan rka na apiya pkhalin a giyangkoto a niyat ka na pkakasoy bo sii sa giyangkoto a di ngka di kasoasoata sii ko Allah. Di ngka khatiman a ginawa ngka. O ba sold dn sa anda dn i kasambayang ka na da dn a ba ngka khapikir na go da dn a ba ngka kowan. Na kagiya aya miyakargrgn on Na giyangkoto a misambayang, a makasambayang na anda i kapakagiraw niyan a Allahu Akbar, na tig iyan a ba bo pzalam a giyangkaya imam ka tanto a miyatay. Tig ba tano dn miyabala a giyangkoto a totol. Adn ko na aya sakataw a mama. Na iniyan kiyapakaoma sii sa giyangkaya kowan, di sambayang. Na tig iyan a aya on akn na antonaa i kowan. Antonaa i so na giyangkaya imam, ka aya di niyan kababayaan o ba sakb so imam sa matay, ka aya di nggagaan. Ka aya ko na makapasad so imam sa waladdallin, amin. Na nanayaw niyan o antonaa i sakb iyan, kapagosal. Na aya kon kiyagiraw o imam a alif lam mim, ba, tig iyan on a matay. Na sominibay na misambayang a munfarid. Na aya niyan kon kiyapakagiraw Allahu Akbar a sominibay. Na so kon mambo so imam na romiyoko. Allahu Akbar. Aya bo sa inisakb o imam na alif lam mim. Miyagiraw ko man a giyangkoto a mama o miyakaonot taw na magames. Ha? Aya rktano na giyangkoto a maga na oba niyat. Ha? Na igira kowan na madakl a di sambayang a sobra sa anda ini na di mananagoto ka mara, so kowan a. So papano ka igira kowan na domadapo sii sa giyangkaya kowan na ptotok, ptotok dn a pnggiraw, pnggiraw roo dn a apiya sombatiyaan sii sa giyangkoto a kasosojod a makatlo a subhana rabbiyal a'la. Na igira kowan na imposible o ba niyan mapasad ka kagiya tanto a magaan. Ha, na pipikiran ka a giyangkoto a kapsambayang ka na kapagaplay ka sii ko Allah sa sadn sa anda ini na kailangan ka na roo kaptharoa. Na andamanaya i opama i kapagaproba niyan o di dn kapiyapiya. Na giyoto i kakailangan tano sii sa giyangkaya kapiyapiya. Miyaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ino kailangan na kapiyapiya na giyangkaya sambayang. Tig iyan, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah min amalihi as-salah." Aya kon a pagampaganay a pmagitongan sii ko oripn sii sa alongan a maori na giyangkaya sambayang. Amay a tig iyan ka so manosiya na tgompiya so sambayang iyan, faqad aflaha wa anjaha. Na sabnar a miyakaapas, odi na anda ini na miyakadaag a giyangkoto a amal iyan. Ha? Giyangkaya sambayang na importante. Ha? Giya pn a giyangkaya sambayang na anda ini na ino kailangan ka kagiya sii sa giyangkoto a pagampaganay a kapakatalingoma ngka ko kobor ka. Na isa dn a ipagiza iyan na giyangkoto a sambayang. Ino man a giyangkaya miyaaloy sii sa anda ini na kitab. So kon so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya miyatharo iyan sa tig iyan sa taw a siyapn iyan so manga sambayang a paliyogat sa piyapiyaan iyan. Ha? Siyapn ka sa psambayang ka sa piyapiyaan ka. Na antonaa onon i imbgay rka o Allah, isakaw rka o Allah sii sa giyangkoto a kobor ka, sii ko kiyasiyapa ngka sii ko manga sambayang a paliyogat, ago so kiyapiyapiyai ngka on a giyangkaya lima ka klasi. Ha, aya maana na o matay ka, na aya isakaw rka o Allah sii sa giyangkoto a kiyapiyapiyai ngka ko sambayang ka a paliyogat na lima. Ha, antonaa i paganay ron? Paganay ron na iporo ka o Allah a pkadaan ka niyan sii sa giyangkoto a kasisimpiti rka ko kapapadalm ka sii sa giyangkoto a kobor ka. Katawan tano a giyangkaya kobor na tanto a masimpit. Ha? Ino man on. Antonaa i kaptharo a taw sa kasimpit iyan? Na iplbng so taw na di ngka anda ini na isonggirb. Na aya bo a ptngkaan na asar ka di on so makora giyangkaya barokan iyan ko kapakatagilid on. Na aya pman a iklb on na dinding ali a tanto a masimpit ka kna pn o ba saya pagatpn on sa liyawaw, ka saya on iprndi. Ha? Miyakaito-ito, di ka on pakatakilid, di ka on pakaontod. Aya pn o ba ka on tindg. Ha? Na antonaa onon i pitharo o Allah, pitharo o Rasulullah? Na o kono siyapa ngka anan, na pkalidasn ka o Allah sii sa giyangkoto a kasimpitan o kapagintaw sii ko kobor. Ha? Na antaa i khababaya a anda ini na makalidas on, na siyapa niyan a giyangkaya sambayang na piyapiya iyan. Ha? Sii rktano na miyakadakdakl igira kowan na tig iyan a na ka maidn ka ba tap na itanto a miyaloks. Ha? Ba tap na tig iyan tanto a miyaloks. Ikangodaan ta pn. Kapiya so miyaloks na ba niyan pagamina o ba miyaloks. Ha? Tig iyan a, igitu na. Ha? Isir nga na, pira i idad ka? Na tig iyan a aya idad akn gowani na, isir ka riyaot ka so apo na tig iyan a da. Aya tig iyan a romiyaot ko apo na siran. Ha? Na miyamagitong, miyamagitong saya, na oway itongan iyan sa ginawa niyan. Na 80 i idad na libatan iyan sa 20, a tig iyan a 60 bo dn. Ha? Amanay, 60 a tig iyan a idad akn. Ha? Opama ka 60 i idad na tig iyan a 40. Ha? Giyoto i kalilido. Na antonaa mambo ini kowan on a gobyerno? Go iran baloya a siyokayin iran a senior citizen. Miyangalolokes pman so taw a tig a giyangkaya kowan. Apiya so 35 i idad na miyag-apply sa senior citizen, a tig iyan a katii so birtang na sakn man a senior citizen a mataan a giyangkaya Mranaw na aya dn a rk iyan na so tig o kibasa on na anak kano no ana blong. Ha? Aya mapipikir iyan na langon ngka kowa. Kada iron. Ha? Na isa on oto. Ikadowa, pkalidasan o Allah, a tig o Rasulullah, sii ko siksa ko kobor. Ha, katawan tano a giyangkaya siksa sii ko kobor na anda dn i katamboni sii ko manosiya na inisogo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a inipmangni. Sa anda ini na ploaloagan o Allah sii sa giyangkoto a kobor iyan ka kay anda dn i anda ini na katamboni ron a di pn pkaganat so tomiyambon on sii sa giyangkoto a kobor na miyaoma o manga malaika a pngingisaan iran na oman di makasmbag na prontayaan iran a plangga a potaw. Allahu Akbar. Ha? Na go pn ka piyapiya i so sambayang ka na pkalidas ka sii sa giyangkaya siksa sii ko kobor. Ikatlo, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'tihi kitabahu biyaminihi.